Sati khan, Jukja te ambulance ekta sabi accident kurise. Yate flower house, etu ghor na, phul la dukan, yate phul la dukan te ahikena mari dise sabi. Ambulance ase. Etia patient khan thakise na khali thakise, etu toh kobo napara hoise. To ahikena etu dukan pura damage kuri dise sabi. Sida palti hua laga ase. Etu city hospital kuntu jaga la ambulance ase oh? City hospital toh kote laga ase thik najane sabi. Bishi speed pura ahikena gira la hobo. Etu thik Jukja CRPF camp osor te ase. SDO civil office la niche te na. Apni khan sabo pari ase, di ase. Over speeding kobo na ki hobo, hoile ambulance khan toh speed te thake. Hoile bi ki hisab te eneka hoise. Out of control na ki eneka hobo. Hoile bi patient thakise na khali thakise, etu kobo napara hoise. To moi bi etia Kohima para jai thakise. To ena log pa para apni khan ke update di dise. Chalo, jabo.